Sida paksa. Raris ngucap. Duaning kacingak antuk dané Ki Sidapaksa, wénten anak istri ri sedekan ngalap sekar ri ring tetamanané. Raris kanampekin antuk dané, tur maning mulih raris dané mataken tekéning anak istri punika. Nawang titiang. Jero istri. Inggih mapidaweg titiang jero anak istri sané panggihin titiang wénten ring tetamanané. Titiang buat manunasan. Sakémaon pinunas titiangé majeng ring jero istri, mangdané nénten salit arsa ring déwék titiangé. Nyaneg kadi pamargan jeroné riantukan wénten sané pacang tunasang titiang. Mung Sané meled tunasang titiang pamekas majeng ring jero anak istri. Wantah ring dija ya pamekas, inggihan pajenek Ida Sang Maraga Lingsir, pasraman Ida Hyang Maha Pandita. Nah. Sri Bhagawan Tama Pitra. Sané tunasang titiang wantah ja pasraman Ida Anaké Lingsir, Ida mabiseka Sri Bhagawan Tamba Pitra bisekan Idané. Pada sisi titiang nunas pangampura. kémaon lampah titiangé puniki pét pradé kasengguh iwang antuk jero anak istri. Banget titiang nunas geng rena sinampura. Luir panah Hyang Semara. Aduh, Déwa Ratu Agung. Kalaning kapiragiang baos dané Ki Sidapaksa antuk anak istri punika, pih rasa-rasa katuek antuk panah Ida Hyang Semara, rasa-rasa ya. Rasa nusuh jeroning ati. Riantukan sahananing baos dané Ki Sidapaksa, rasa-rasa nuek ri sajeroning angga anak istri punika. Dané untung tan pangucap. Riantukan mapelengek ngawasanang neng kang kapitengengang wiakti. Tan ja sida mabaosan anak istri punika, pih jeg paragat nguntul lah dané. Mapianah jeroning kayu. Ri sajeroning kamenengan anak istri punika, sambilang dané negteg-negtegang pikayun, tur maning ngawilah-wilah ring sajeroning adnyanan danéné. Tembé anak teruna. Napi sané ngawasanang dadi rasa nerugtug pramangkin kayun danéné. Duaning tembé rika ring pasraman, ring wewengkon pasramané, nyingakin wénten anak taruna. Kadi ngipi kadaduni. Napi malih raris sané kacingak antuk dané wantah janak teruna kalintang bagus. Sakadi ngipi nyumpena angan dané katedunin antuk widyadara.